Баланың түрмәлә, йыртқыз! Вера, мин Бишмәгә кайтам. Шунан һеҙ мине ебәрәһегеҙме? Һөйләп бөткәстәй бәрәм. Һин сентябрьдә экономистка уҡырға бараһың. Нимә? Репетицияғамы? Репетицияға. Беҙҙе. Мин аптырайым, һеҙ нимәгә өмөттәһегеҙ ул? Величко беҙҙең менән әҙерләнәсәк. Я бөгөн, я бер ҡысында. Хәйҙәр, һин бөгөн хәл итергә тейеш. Тик үҙең хәл итергә тейеш. Кем еңел була тип әйтте? Аңланым, Тим. Бәлки мин һеҙ генә ҡатнашырһығыҙ. Нимә? Хәйҙәр, һин беҙҙең менән күпме кисерҙең, ә былар менән... Үҙең нисек кәрәк тип һанайһың, шулай хәл ит. Мин һеҙҙең менән. Хәҙер Величковға ғына әйтәм дә. Ләйлә, не форсируй звук. Конкурсқа килеп төртөлгәнбеҙ, ә һеҙ? Ләйлә, йырларға кәрәк, ә һин ҡысҡыраһың. Хәйҙәр ҡайҙа тағы? Мин бында. Йә, үтә һал, тиҙерәк. Мин һеҙҙән китәм тип әйтергә килдем. Ҡайҙа китәһең? Сирләп киттеңме? Юҡ. Мин конкурсҡа ысын бирешмә менән сығам. Нимә? Конкурсқа килеп еттек. Һин беҙҙе ташлап китәһеңме? Һеҙ өсөһөн генә сығарығыҙ. Шулай була ла инде. Юҡ, юҡ, Хәйҙәр. Һайлап алыу турында дүртәүләшеп булдығыҙ. Үҙгәрештәр индерергә һуң инде? Үҙгәрештәр индерергә бер ҡасан да һуң түгел. Мин шулай хәл иттем. Училищенан сығып осасаҡ. Был минең профессиональ ҡарарым. Профессионал. Ауыҙың ни һөйләгәнде ҡолағың ишетәме һин? Һин профессионал булғансы әле. Үҙ алды нидер эшләй алырмын тип уйлайһыңмы? Алырмын тип, мине бит һеҙ өйрәттегеҙ. Карьерымды сүп һауытына ташланым тип һана. Мин дуҫтарыма хыянат итә алмайым. Ғәфү итегеҙ. Хәйҙәр! Һин ахмаҡ! Минән киткән икенсе кеше был. Беренсе ирем. Икенсеһе бына был. Ярар. Ҡарап ҡарарбыҙ. Алло. Hayırlı gün Haydar İlhamович. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ. Һеҙҙең операция көнө килеп етте. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең клиника тәҡдим иткән акция был ай башында тамамланды. Мин операция эшләтмәйем. Бәлки һеҙҙе бүтән көнгә
ягырга. Yok, kerekmey. Rahmet. Anlaşıldı. Kiri uyahan şıltıratırız. Kütəbіз. Ызыктырган нишләптер? Тәүлек буе йокланың бит, атай. Әкият батыры кебек. Кызым, әле һин мин язган язмаларда йып бардыңмы? Хәзер минем хаталарда төзәтергә утырасыңмы? Юк, атай. Үз хатаһын кеше үзе генә төзәтә ала. Был кумтаны мин ташырга әйткәнем. Алама көндәрде хәтерләтә. Тик ташламаска булдым. Авыр көндәр, авыр уйлар да кирәк кешегә. Тора алмай ятам да. Мин үземне бик бәхетле тоям. Тик капыл ошо бәхетем юкка сыгыр дип куркам. Аякка баса алмам дип тә куркам. Атай, һин зур үскәнһең. Һин аякка басаһың, куркма. Мин тормышты яратырга, шөкер итәргә өйрәтәсәкмен һине. Яраймы? Эх, һин философ. Кешегә ашар кирәк. Булгас, минең тәнем дә хыпланудар сукыру түгел. Зәңгәр күл һуының тыныслыгын хәтерләтә башладым. Атай, мин һиңа зәңгәр күл һуын алып килдем. Ашагас, юынырһың, яраймы? Ай, һин атайды бесәй кокошагастын юнырга өйрәтәһең әле. Ярый ата, миңа китер кирәк. Анда Гөлгенәгә ярдәм кирәк. Ярый ул. Әлдә ярыштыгы Гөлгенә менән. Әле ярашманы. Тик мин тырышам. Әле хуш. Гөлгенә, мин уның белән ак яшәп киләм. Минең менән барга ризалашкан өчен рәхмәт һиңә, Дамир. Мин уның аркасында әллә күпме этлек күрдем. Тик икенче яктан ул миңа ярдәм итте. Ярдәм? Ул мине үтерә язды. Нинди ярдәм? Бөтә кеше дә уны торган. Кемдер сынығып, йөреп сыган, кемдер һынап. Мин беренчеләр рәтендә. Хәзер мин бер нимәдән дә куркмыйм. Яңғыҙлыҡтан, көсһөҙлөктән, хатта хыянаттан. Хәзер мин көс һәм тыныслыҡ тоям. Уның менән осрашһам, уға еңелерәк булыр дип уйлайым. Минең менән һөйләшһә, тура юлға баҫырға уға еңел булыр. Тимәк, һин уны ғәфү ит. Һин нишләп кире ҡайтырға булдың? Сөнки ауырлыҡтар үткәс, миндә яратыу ғына ҡалды. Миндә яратыу ғына ҡалды. Һаумыһығыҙ, Салауат Альбертович. Һаумыһығыҙ. Шәп күренәһегеҙ. Шатмын. Рәхмәт. Шунан яңылыҡтар бармы? Яңылыҡтар шәп. Баллистик экспертиза үткәрҙек. Величко һеҙгә атмаған. Экспертиза шуны раҫланы. Һеҙгә атҡан көндө Әбүзәрҙе күрмәнегеҙме? Әбүзәрҙе? Юҡ. Иҫләмәйем. Нимә? Бирешмәләр күргән. Әбүзәр һеҙҙең арттан барған. Иҫләмәйем бер дә. Миңә бит инде 2 тапҡыр аттылар. Бер нимә лә хәтерләй алмайым. Ярай, йонсотмайым. Берәй нәмә хәтерләһәгеҙ, хәбәр итәһегеҙ. Хуш. Әбүзәр.
улым, был гитараның исеме Тарпан. Бик кыйммәтле гитара. Ул Салават агайыңа комартка итеп атаһынан калдырылган. Бик билдәле музыкант булган ул. Хат миңа аны, Салават. Осыдырак хакка. Юк инде дускай. Был гитара хатылмай. Олатайымдың истәлеге ул. Атайым әйтә торгайны. Улым, әгәр дә был гитараны хатсаң, олатайың кабереннән торып сыгып, һинең кәрәгеңде бирер ди торгайны. Салават, һин дә үтүдле, мин дә әлбиттә. Ләкин теге дөньядан кайткан кешеләрне күргән дә юк, ишеткән дә юк. Әбүзәр улым, исеңдә тот. Был гитара һинеке буласак. Күз бирәм. Әбүзәр. Шунан, нимә тип әйтәм дигәнең? Килгәнең өчен рәхмәт. Зур рәхмәт. Етәр. Кәрәкмәй миңа һинең рәхмәтең. Күпме япаларга була. Хәзер килеп имеш. Рәхмәт. Кисер мине. Зинһар, кисер мине, Гөлгенә. Мин югалттым һине, беләм. Данир Ахмах. Мин баштан ук аңладым, һез шул тиклем пар килгәнһегез. Данирның ахмаклыгы аркаһында ла мин һинең менән булдым. Әз генә булһа ла мин бик бәхетле идем һинең менән. Гөлгенә. Кисер мине. Кисерһәң, бынан кеше булып сығырмын. Кисермәһәң. Зинһар, кисер мине. Хәерле иртә, тәмле булган. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Конкурсым бүген нисәлә була? Икелә гала-концерт сәгать 7-лә, тик гала-концертка утыр кәрәк әле. Һез киләһегезме? Киләбез улым. Мотлак. Килербез. Килмәй кайда бараһың? Әсәй, һине оҙаҡ көтөргәме? Бәлки мин һеҙ генә барырһығыҙ. Уны алып, үҙегеҙ генә барығыҙ. Әсәй, ни булды? Нишә бала әйтәһең ул? Ҡыйын миңә балалар. Ныҡ ҡыйын. Уның хәле ҡыл өҫтөндә булғанда, нисектер барыһы ла асыҡ ине. Сөнки кешегә ярҙам итергә кәрәк. Ә хәҙер һеҙ беләһегеҙ бит инде. Мин уны оҙаҡ көттөм. Миңә унан бер нәмә лә кәрәк түгел ине. Тик янда ғына булһын, балаларым етем үҫмәһен. Тик ул һеҙҙе бар тип тә белмәне.
Янәһле мин уны аңламайым. Ул азат музыкант. Ә мин үҙен аңлаған, сәнғәт әһеле бер ҡатынды тапты ла сығып та китте. Ә мин һөйөүем, 2 балам, береһе янымда, береһе ҡарынымда тороп ҡалдым. Ул саҡтағы һыҙланыуҙар. Ҡуй, ҡайтмаһын. Мин башҡаса ундай һыҙланыуҙарҙы күтәрә алмаясаҡмын. Үткән. Әсәй, ҡурҡма. Беҙ һинең яныңда. Беҙ һине ҡайһытырға бирмәйсәкбеҙ. Юҡ, балалар, һеҙ мине аңларға тейеш. Ярар. Мен атайҙы үҙем инеп алырмын. Ә һеҙ Айгөл менән түрә концертҡа барығыҙ, йәме? Ағай, минең бергә бараһым килә. Тотош ғаилә менән. Концертта күрешербеҙ тинем. Әйттем, бөттө. Шунан, Сауыт Альбертович, хәлдәр нисек? Выписка көтәһегеҙҙер инде. Көтмәйем. Бөгөнгө көнгә рәхәтләнеп йәшәп ятам. Һыҙлауҙар онотолдо. Бына коляскала йөрөргә өйрәндем. Анализдар бирү, табиптарҙы көтөү артта ҡалды. Көн һайын рәхәтләнеп, балалар, ҡатыным менән аралашам. Элекке буласаҡ ҡатыным менән. Алдағы көндән нимәлер өмөт итеп йәшәүҙең мәғәнәһе юҡ. Бөгөнгө көндөң һуңғыһы булыуы бар. Ана, күҙҙәреңде ҡарайым әле. Нимә? Беҙ һинең умыртҡа бағанаһына операция эшләнек тиһәк, мейеңә тейгәндәр ахыры. Күп фәлсәфә йөрөтәһең. Доктор, Данирҙың концертына барырға ине. Сығарығыҙ мине. Юҡ, ярамай. Тағы ла бер хәл булһа, кем яуап бирер? Бөтәһе лә яҡшы була, доктор. Юҡ. 3 көндән һуң выписка. Бына шунан һуң рәхәтләнеп йөрөрбөҙ концертҡа. 3 көн? Концерт бөгөн бит. Ярамай. Алло, Хайдар. Алло, сәлам. Ярҙам кәрәк. Ниндәй? Машинала килә алаһыңмы? Машинала? Нигә? Атайҙы больницанан сығарыр кәрәк. Ярай, хәҙер атайҙан һорайым да осам дус. Әйҙә. Әйҙә, киттек. Ахмаҡ булғанмын мин, улым. Минең кеүектәргә хәҙер донъя мәғәнәһеҙ һәм төҫһөҙ булып ҡалды. Мин бөтәһенән дә ниндәйҙер яҡшылыҡ көттөм. Ә үҙем кемгә һуң ниндәй изгелек эшләнем? Кемгә бәхет килтерҙем? Тере килеш, үҙ балаларымды етем иттем. Ярай, атай, ҡуй. Кеше ҡапма-ҡаршылыҡлы ҡылыҡтарҙан тора. Ҡайса уның сафлығынан фәрештәләр дә көнләшә, ҡайса шайтан да шаҡҡатып тора. Уны Руми 100-дәр йыл элек беҙгә яҙып ҡалдырған. Атай, мин һине аңлай алам. Аңлағас, мин һине ғәфү итәм. Һиңә ныҡ ҡыйынмы, улым? Ныҡ ҡыйын булды, атай. Ә хәҙер алай түгел. Мин ғорурланам һинең менән, улым. Ҡартата һин дә ғорурланыр ине. Был бит иҫ киткес хәл. Күҙ алдыма килтер. Мин һинең концертыңа китеп барам, улым. Гитараны алдығыҙмы, егеттәр? Нимәгә? Беҙ бит минусҡа йырлайбыҙ. Алырға кәрәк ине.
Тарпан да һеҙҙең данлыҡлы сәғәтегеҙҙе күрһен ине. Ярай, улайһа кереп алырбыҙ. Данир, һинең яҡҡа боролорғамы? Әйҙә, ата әйткәс сине алайыҡ инде. Һаумы, атай. Һаумы, ҡыҙым. Яңы күлдән килешеп тора, атай. Рәхмәт. Атай, коляска яза түгел, аһаба ҡабылды еңләтә торған ҡарал. Кеше хаталана инде. Хатаны аңларға һәм төҙәтергә кәрәк. Түҙемһеҙҙе коляскаға ултырта да ҡоя һыҙай. Өйрәтер өсөн. Түҙемһеҙ булып, ниндәй хата эшләп өлгөрҙөң һуң һин, ҡыҙым? Әллә инде, атай. Үткән ғүмеремдә берәй хатам булғандыр. Тик мин шаңшымайым. Һаумыһы? Ярай, атай, мин инә торам. Ярай, ҡыҙым. Хәҙер ҡыуып итермен. Ярай. Сәләм, Зарина. Унан, хәлдәр нисек? Бындағы хәлдәрҙе һин үҙең дә белә. Ниһайәт, Данир кәңәшкә ҡолаҡ һалды. Ә Мәскәүҙә бесәй һалынған. Һине түгел, мине. Һиңә Наполеон ала торған кондитерскаяны үҙгәрткәндәр. Хәҙер уның исемдә кафе ла бар. Теге саҡта иҫән ҡалып, ҡалай шәп иткәнмен икән, ә? Шул ваҡытта үлеп китһәм, ниндәй мөһим яңылыҡтарҙы ишетмәй ҡалған булыр ине. Сәйер кешеһеҙ, Зарина. Әллә ҡайҙағы Мәскәүҙәге хәбәрҙәрҙе һөйләп тораһың. Ә бындағылар ниңә һөйләмәйһең? Уҡыусыларың, йондоҙҙарың тураһында. Уҡыусыларым шәп. Мине яраталар. Эштәрен дә яраталар. Аҫыл ташҡа ювелир кәрәк. Ә мин, үҙең беләһең, яҡшы ювелир. Шулай итеп, яңынан Мәскәүгә китергә булдың инде. Данир һиңә оҡшаған. Тик күпкә яҡшыраҡ. Сәлам, Гөлсәр. Ҡалай матурһың бөгөн. Һәр ваҡыт матурһың. Нимә? Беләһеңме, мин һеҙҙең еңеүегеҙҙе теләйем. Ысын әйтәһеңме? Әйе. Исемегеҙҙе алмаштыра алдығыҙмы? Әйе, алмаштырҙыҡ. Беҙ хәҙер беренсе. Яҡшы. Беренсе. Величко стилендә. Хәйҙәр беҙҙән китеп дөрөҫ эшләне. Ул бит, ул бирешмә. Урындар һәйбәт.
Ярай, бит үзебез әһет әзерләнәк, яраймы? Уңыштар һеҙгә. Данияр, мен нақ етіп толқыланам да. Мин дә. Бұл тиклем яуаплы сағыз шиханымыз жоқ ені. Ойлап қана қара, 5 минут ішінде дүртебіздің де өмірі хәл ителәсәк. Шулай. Тимәк, бұл яуаплы мәлдә без бергә, дүртебез дә. Барахлы яхшы буласак. Китек. Так, ребята, ихтибар. Сегодняшний вечер может изменить кардинально вашу жизнь. Агарда, даже гала-концерт не проходит, ничего страшного, ваши номера взяли жюри, вам позвонят, вы будете подписывать контракты с известными крутыми лейблами. Ну, Агарда, ложанетесь? Очень жаль. Меняйте профессию. Первыми выступают Берешма. Готовы? Отлично, сейчас я вас позову. Ждите. Встречайте! Первым номером выступают группа Берешма. Не сдавайся! Извиняемся за такие неполадки. И вновь встречайте на сцене под вашим бурным аплодисментами группа Берешма! Марш сәхнәгә себештәр. Минус кипкәс кенә сығабыз. Без Зукач белән һөйләштек, ул белә. Көй башлангас кына сыгабыз. Марш сәхнәгә, звездалар тинем. Давай. Хоп. Where's the music? Where's the music? Это же непрофессионально. Вы же пришли на такой крутой конкурс. Почему так? Или все-таки есть у них музыка? Данир, улым. Берешма, улым. Haklay her bir bala Zaman yerli davullıklar hala Kıyıvırak batın hinatlar Kaldır evinde Ud ilinde Ud yerinde Hal bar gözündü Yer yılanın Ud telinde Ud yerinde Hal bar gözündü Yer yılanın Ud telinde Ud telinde Kızgılık dünya karayım Hep atlagan yoldan atlayım Hep taratkan yaman yekiman Urnak dünya apay ağayım Kaldır evimde
начало! Вот это уровень! Каково же будет остальным конкурсантам? Аплодисменты! Браво, поддержим группу «Бережна». Встречайте! Для вас выступает город Нур-Султан. Группа «Сек-Сек». Сығыш аңығы тайғыз бұнан, тын алырлық түгел. Ну, класс көрхеттегі. Молодцы, сыбыштар. Вәксә. Нимә? Тағы нимә кәрәк һеҙгә? Был бит һеҙ мине сыйбәртмәнегеҙ. Зарина Миляновна, нишләп һеҙ шундай? Нишләп һеҙ беҙҙе көлән кәмһетәһегеҙ, этләтәһегеҙ, көләһегеҙ, аңламайым, ни өсөн? Аңламайым. Хәҙер аңлатып ҡарайым. Хәтерләйһеңме? Теге минең ручкамды. Беләһеңме, ни өсөн ул миңә ҡәҙерле? Ҡиммәт, коллекцион булғаны өсөн түгел. Берҙән-бер яратҡан кешемдән, мине тик әйберҙәрҙе генә яратырға өйрәткән кешемдән булғаны өсөн. Тик әйберҙәрҙе һәм эшемде. Һеҙ таш йөрәк, тере кеше түгел. Ҡорал тере булмай. Мин һеҙҙең өсөн ҡорал булдым. Бик ҡиммәтле ҡоралығыҙ. Мине ҡулланып, һеҙ үҙегеҙҙе танынығыҙ. Үҙегеҙҙең талантлы һәм көслө шәхес булыуығыҙҙы танынығыҙ. Үҙегеҙҙе хәҙер бөтә донъяға таныта алаһығыҙ. Дөрөҫөн генә әйтегеҙ. Салауат Альбертовичҡа беренсе тапҡыр һеҙ аттығыҙмы? Юҡ. Ләкин мин бәлки Салауат өсөн һәр саҡ тарпаны минән ҡәҙерлерәк булды. Шул ғаилә ҡомартҡыһы тип минең ғүмеремде хәүеф аҫтына ҡуйҙы. Әйтерһең, мин уның ғаиләһе түгел. Һеҙ детдомдан бала алып, ғаиләле була алаһығыҙ. Тере кеше кеүек йәшәй алаһығыҙ, ә уйын ҡоралы кеүек түгел. Һәм ручканы ташларғамы? Сығарып ташларға. Был мир. Беҙ әле еңмәнек. Еңдек. Минең менән бәхәсләшмә. Еңдек. Гөлгөнәгә әйт. Данир яҡшы егет. Атаһы кеүек түгел. Туҡтағыҙ әле сейнәүҙән. Беҙ шәймәйбеҙ, беҙ кетеләтәбеҙ. Бусҡандыра, мә һиңә. Мин ашамайым, миндә күпер. Нишләп көткәндә ваҡыт шулай оҙаҡ үтеү? Иғтибар! Бирешмә гала-концертҡа әҙерләнә. Гала-концертҡа? Тимәк, беҙ еңеүсе? Мин улай әйтмәнем. Ҡалғанын һеҙгә жюри иғлан итер.
Смотрите, без фокусов. Бәсәр, ин тут сіңілмәті. Ясты. Адрелаю. Внимание! На сцене группа Биришме со своей легендарной песней «Калдыр эдіңді». Оставь свой след. Встречаем! Қара дөнья алға бара, үз милләтен хаклай һәр бала. Заман еле давыллык тарһала, кыюрак басып һин атла. Калдыр эдеңде, үз илеңдә, үз ереңдә. Һау бар көсеңдә, Группа Биришме, обладатель гран-при конкурса Танмар. Бурные аплодисменты победителям! Куплаем. Добрая оценка. Гел шулай булыр.
торналар кеүек. Бына кош юлдан осып китербез. Дигерәк аскан һайын канатларыбыз ныгына барыр. Безнең канатларыбыз да шул мускулдар инде. Өләс әйтмешләй, күрмәгән мехнәт, кермәгән һүрәт калманы Данирның тарпаны аркаһында. Дустар, рәхмәт. Гел дә мине коткарасыз. Һезнең менән миңа шул тиклем рәхәт. Мин шул тиклем бәхетле. Һезнең менән мин гел дә бәхетле. Рәхмәт сезгә. Хәзер һинең атайың да, кызың да, тарпаның да бар ду. Ә алда безне кош юлындай оҙон, яҡты ғүмер көтә. Гәсәр, интуицияң нимә ти? Интуициям һәр кешенең үҙ юлы ти. Аңламаным, Гәсәр. Һин мине ҡыуып, бирешмәгә алып ҡайтың, ә хәҙер әйтәң үҙ кешенең үҙ юлымы? Бирешмә төркөмөнөң ғүмере оҙон түгел ти интуициям. Тик бирешмәлә үткән 4 себештең... Себеш? Торна тиң. Сыңрау торна. 4 сыңрау торнаның ғүмере матур һәм оҙон булыр. Нисек кенә булһа ла, дуҫтар, бирешмә менән үткән мәлдәр иң ҡәҙерле булып ҡаласаҡ. Миңә лә. Һайҙар!